Jadi songon i ma, ito. Ito na burju. Parjolo sahali mauliate ma tapasahat tu Tuhanta. Di balga asi dohot holong ni rohana tu hita di bagasan sadari on. Di naung manjalo pasupasu parbagason di anakkonta i huhut mangulahon adat na gok. Dison ro hami hulahulamuna pasahathon ulos na ganjang, ulos na marrambu tu ibotonami. Dalannami ma on ito mangidohon tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat nian ganjang umurta tu joloan on. Hatiti togutogu ni lombu. Nangnang ma ibotongku. Sa, nangnang ma ibotongku. Nangnang saut matua. Sai sahat ma tu na pairing pahompu. Sahat tu na marnini. Sahat ma tu na marnono. Anggiat tu joloan on antong. Di anakkonta on, dilehon Tuhanta antong songon na nidokkon ni umpama. Asa bintang na rumiris tu ombun na sumorop. Anak pe tong di anakta on riris, boru pe tung torop. Iya, betul. Amang parmusik nami. Gabe, Mang, gabe. Ala naeng pasahathon ulos, pasahat ma hami. Mauliate. Pasahat ma jo di hami. Ah, na hombar tusi. Pasahat ma. Ulos pasahaton, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae silasaban, pasahatonku ma tu ho ito pinangido. Pangido tu Tuhan, marhitehite ulos pasahaton. Anggiat ma iba simanjalo horas-horas, jala penggeng saur matua hita be. Anakki nunga gabe helaku, borungki nunga gabe parumaenmu. Marsianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Na parsidik na marsalisihan, taulahon ma holong na sian Tuhan. Horas. Ai, setel jo, guru, baen hamu jo porgui pili saotik jo. Pagkarahelan non hatahon.